Manuia le sapati. Mo me uma ona fafo ile vi inga ma faftai le tua. Ia ona ole ne ia fiafi mata mo fie. Ele ngata ole fai wina ia po ole po fai ole tanto maftanga. Ia a ole sapati e taulunga ia aso le vai aso atoa ma por kalame fai le tangata. Melea te fie fatalofa ma Fafilo ia tuai lupa ia malu tato maftanga ia mafapeatu ia manu ia tele sapati famalu ia le tua ila ufafonga le fiafi famalu ia le tua ila wanganga ia afai fo yo ia se tasi lo fai pea le fina mo ile loto ia famalu ia le tua ila ufilima ila ia fili fatasi male tua so fai ia le tato talo le tua sing ese o oe ana le feau o whaasoina. O na o se mea whaigaruenga e whaatau paa I lo au. E whaamoe moe me whaalangolango atu I lo lava ngang pa ia. E whaamatara loto me whaalau te ringa le atu. Ina ia manino lo whetalai mai. Whaaftai tele la pa le tua wawa. E whaamanino I ate mātou le Temi ua soifua mau lai o tangata. Awa e whailoa fo ia te mātou meo le atutupu lo mātou manai ine ia awa nek pong saa tangata. Whaaftai lo fina ngalo lofa ia te mātou. Whamanuia I whiau lene e whiawhi whaaftai tele whaafonga mai. Amen. Mole sila fia le tātou a mafutanga. O le atua maana whainga mea e ai le taimi e ai lo na tauruma. E le soifuanga o langa o le tangata e tautua e whamaoni e taofi le whatotua ma le upumoni a Kiriso ua iai le taurunga o umo na wholofoloina. O le whamtalanga le whiompa I ele antua e lo nofo whatasi ma Kiriso lo na nofo ali. E whatanga o na ai pe tau mawha I la auleolo. E whioa I whatasi ma le tama I mamoe. E iai le pale o leola e whaapale ina ai le tangata on sai po le tangata manu malo. I le temi le mafo I tasi. E iai le taunu unga ua uma fo I ona whaelo ma I le tua. Le taunu unga o le tangata e te I ante ia. Le taunu unga ua uma ono tātou wāwai e niso whasoa. E iai le taunu unga e whano I le afi. Ai le iongo mai le tamu uma, ua uma ona whaelo mai le tua, e pe ona iai le whea o le pōna pō, o le wala aua le angelu ina ia fo'i mai le salamo, manuo iai le avanoa. O le winga la whamtalanga le fiafene, o le pōle nei o le pōmuli muli o le tātou whasoa, o le aso tai ao e tawalunga ai. E tawalunga I le papitisoina o anganga o filifilia, lātou te talia Keriso. O le sauninga o le papatiso I le aso atai ao, o le whaailoaina lea o lo tali tonuina mo lo whaatuatuaina o Keriso, o lo tali whaaliali lea I le lalolani atoa matangata uma. Ua e taliaina Keriso malana upumon. Ai le teimetasi, o lau tali lea e te whapea atu lea tua, o te fia iai whaatasi mai latou. O e whaatua tu atu I ante oe. O e taofi la upumon. O e alolofa whaamaoni I ante oe. A whaia le tātou whaasoa muli o le afiafi le nei. O le tatalo I le atua pe a whaio e iai I le vanu whainga whiwhilinga ina ia. Tuma watu lo na nganga I ante oe. Ina I uma le tātou whaasoa le pōle nei, ua iu le whainga whiwhilinga e te au whaatasi ma le atua. O le tau lunganga le nā o whainga mea le lai. E whaailoa hai, lo tali tonuina ma le whiwhilinga o whaia. E tātou te tutu whaatasi ma le atua. A le matau pula vai o le whiawhi nei ua o mai le tātou whaasoa le pōs kulu ma le lua. O tātou wawa ai I le mata upu e se kulu mani fitu o le tusi o whaalinga.
Whaautuina se whaitau whaatasi whamalmole whaitau. O le Fafine ua te tie i le Manu Feai. Ma tā upo e sulu mafitu o le tosio whalinga le wo o iai la tātou sue sue. Se whaitau whaatasi le whai upu mua whaitau. Na ona umalawa na alanga o le angelu wana po I tangata te te po tangata le talitonu ia fo'i mai e salamu. Ai te maitawina le mataupu o le pole nei le mafua anga o le whanatinati o le whiau. E iai le mea lea ua tupu po ua a mata ona a whetuleni mai lea iai le whaalinga o le pole nei. Whamai le whamatalanga na waaia e Ioane le Fafine talitani. E sili o le te tie I vaietele. Whatepa le atua pe whatepa ia Ioane I le whalinga nai loa tuai whai mai o le whaasalaina. O le whaasalanga o le Fafine e whamai le whamtalanga o le Fafine te tie I vaietele. O le ala wingo vai. E te mau e whai ue suma le limo le mata upu la malea sia whai tau. O e mai tau mai a ia le whamtalanga ia le whauinga ina o le vai. O nuu o le motu o tangata o atu nuu manga ngana ese ese. E toi whaafoi o tua le mata upu e se fulu ina ua whai mai le whamtalanga le angelu e aona e toi vavalo. Vavalo I tangata o atu nuu o motu mangangana ese ese. E te baita wina foi lai le whaasoa le fiafile nei. E toi whamanatu mai e ate oe le mata upu e se fulu maltasi o le tusio whalinga. Lena alama le whiau ina o whai mai le angelu e toi vavalo. A e o ina vavalo e whai mai na lato wau. Fasioti mo I mau. A o ina fasiotia. Whai mai na mata iei tangata e totele o nuu mangangana ese ese. Ai te mata wina foi la le whaasoa le pole nei. Whai mai le whamtalanga. O vaia o le ata whaatusa ia o nuu o le moto o tangata o atu nuu mangangana ese ese. O I lātou ia, ua mautura lātou filifilinga, e le muli a Keriso. Lea na whaile wala au le angelu ana po, foi mai e salamo, foi mai e toi tāpuai, I le atua fofoa, o lea talano le sio manga o le sapati. Ai te maua I le mata upu le sumafitu. E ui na alanga le angelu, male le utele I alangona e tangata. Ai ai lava tangata e te te. Amen. Le te mo I le fiafile nei. O I lātou ia le whai mai le whamtalanga ale mata upo sumal fitu. O le te e pea. Nofo I numa le whine rona winga. Ua mautula lātou whifilinga. E le talia Keriso. E te sila fia. O le ata leo le kalesia o tangata Kerisiano I ona po nei. Po le alama le kalesia te iai, e iai lama le tangata, e le filifili a Keriso. Ti ngā lama na mawhanawhana I le foa o le whaisa, ai le filifili a Keriso. E iai tangata ia, e nofo e lunga le whinerona winga, o I lātou a mautu le filifilinga. Le ai, o mātou a, o le Manu Feai. E te maita wina, I whamatalanga nei to, I aua nei whasei nei tātou. Whai upu mopua e te maua le whamatalanga, o le Fafine talitane e whamai oloa, te tie I vaietele. Whai upu e tolu e te maua le whamatalanga, o le Fafine ua te tie I le Manu Feai. Whai upu e iwa e te maua le whamatalanga, o unu e fitu o maunga I e fitu, o nifua o ua, o nofua I la.
no foi le fine aua nei faaseina oe e tutusa uma le winga o le tolu lea e na o le ese o faamatalaga ae winga uma le mea tasi ae te mai tau mai la oe i le talatalaina o le faamatalaga mua fe mai e tiati e mai e tele lona winga o tangata lau tele lalolagi atoa lona lua e te mai tauina fe mai o le manu feai lea foi le faatusa o le manu feai o lea na foi la mongalo tatou political powers mana tua whainga malo e te mai tauina i e le ngata o secular people ia a o lea foi e tia e lungoa whaatumutumunga o whainga malo a te maua foi man whamtalanga wha mea o e fitu o maunga i e fitu o loa no foi e fine o maunga le whaatusa o tupu o lona winga e lea o whailonga ina se tangata e alu i ailea e alu i aile fili po le ale tawaloa ma loso o to finga le kalesia po le ale pawa ma le mana i ate oe e le whailonga ina oe e alu wha solo atoa le tala inga fai taula fai uperua wha manmole le wo manino i le vai o tangata la tele po o tupu ia no foi lunga fin se fai taula fai uperua fai taula ele mate fa mai le famtalanga o le Fafine no foi lunga vai o tele rono winga o tangata ia le o pule ai le Fafine lea a fe mai le famtalanga fai uperua fai taanga se pe ali to tele si la fiel meta o fai taanga ua fai taanga mai matupu ole lalolani o esi la fiel mele o so fai e Fafine lea o so fai ale fatumutumunga ai sea a mafuli lunga ni liu atoa lalo e suki sao ale le ama ia e tauna a li liu ale tumtumu ea li liu atoa lalo fa mai le whamtalanga ua whaitaanga maia o tupu ole lalolangi le ale wingo le mea o le whaitaanga mana tua o le tera noa i le ngangana whaatusa symbolic language se whaitau mai lau tala mo whaita Fornication and all testament is used often as a metaphor for the alliance between apostate cities and the e te maua ai le whamtalanga e whaonga ina le upulea o le whaitaanga o le upulea o le whaitaanga whai mai le whamtalanga e whamatala ina ai ia ni malo poa po tangata ua o ese mai ua o ese mai po ni whainga malo ua o ese mai e te mai tawina la ki tono le whainga tuai e tele na whaonga i tangata Israelu te miuma e ese mai ai Israelu mai le tua ma le tainga le tua e ta ua o tangata ua whaitaanga ma le lalolangi o le ata whaatusa lea o lo lato o ese mai le tua ai mafuta atu pe muli i atua ese whaitaanga lea le mai le whamtalanga o le Fafine lea o lea whaitaanga ma matupu se whaitau mai whai uperua whai mai ha ua whaitaanga ma ia o tupu o le lalolangi ua o nā fwoi o eno nofo le lalolangi i le waina o lana whaitaanga mana tua whaitaanga o tangata ia ua o ese mai le tua aua pipi i atu o lato roto i mea whapaupau po o isi atu ese o teimi uma lava e te le muli ma e filifili e ilo roto e te le fia whaalongo i le atua ua whailo lava loto ma lo fina ngalo amen whaitaanga o teimi uma lava e te whaamua i le lalolangi i nai lo le atua whaitaanga o teimi uma e te whaamua ai i a isi meo le nei savalinga ma le nei soifuanga nai lo le atua whaitaanga ua muli lua le loto i mea ole o lama e te metawina na whamtalanga whamea ona
Te nei lope e se so tātou i ele i o mele o nāra. E se so tātou ele i o ai leme. La si i mai tōre lima. Ma nei e tele. O le ale me tupu pēa ona. Amene a. O pusa o a ea. Whawalwalea le mawhawhau. A o naia, ele sao le filifilinga. A o na, ele sao le savali. Kifa. La kuka vale ala mo ala kusoar ka vale. E te mita wina le whamatalanga le tuspaya. E whaita anga le Fafine. E whamea, o na nai e lalolangi. O lono winga, o mea uma ia wa whai e le Fafine. Lewa, o ngā ngā i tangata lono winga ua whaasese ina i mawhauwhau o tangata. Wa le sao lato sawabali i le taiala le whai mai o le tuspaia o laua fionga o lea sulu i o vai o le malamalama i o wala. O le ko iei se malamalama i se a pou sao mawhauwhau. Ua ieia o aunga sese, ua o na nā i le lalolangi. Wai mantua tātou whaasona po i le mele ngā maka mai ene ua iaso. Ke sila fio le singa mele o ngā i o kilo kanaka o lalang. E o ngā whamai le lātou mau, e tausile ua iaso o le aso na toi tua Yesu. Anga makua kau kingo le ka le fia tāko le kufamea, uso ai ke rei whamau me o le vanga whai. Le alama nai tau ave le telo tangata, ma le lilo i manatu, ua o na nā. Ua o na nā i lea, mafua mai le whaitaanga, wa mai o na nā i le waina. O awa se seia, le ua so solo mai, ua whapongi sa ina i le mafau o le tangata. Te sila fia o le mafuanga na o le whai mai le whamtalanga le angelu, i le mata upo se fulu e toi wawalo. Ina ia mawhai o na toi, tātai to tongo le mo le ala le savalinga le tangata, ua alu ese mata i ala a le atua. Ai ai alava le tangata, o fia e ona. Ma ai are o ma. E leo manatu mamawhaia, i le tā ua le mea le e tā lomo i ai tuspaia, ua sua mali e ale ona, kako o ngā ia whapena. Pe, ma whai o whapea, tātou o se sea ia whapena. Ai le whea u whapitoa o le tau alanga mai a le tusi paia. Lea e tupu le savalinga tangata. Whai upe tonu se whai tau? Mai ele whamtalanga, wa ave fo i le vao, ea ele nganga ona i loa i lea o le Fafine ua te tie i le Manu Feai. Ea fo i le wingon man Feai le sa whaaso atu. Political powers, po o le malo si anga wha ale malo. Ai le telefon mai whamtalanga, ua lilo fo i ingoa, fai o ua fo i tātou tau noa sao. When you claim that you are God, pe a fai te fai mai o le tua, mana tua mele le na feita ile au farsaio ia Yesu mo fai mai e ka wai ma fa mai Yesu le ala me ma fai. Nga ko ki fai mai le fa malo lo ma ia la ne ko fai mai ka o ia mo mai la ko kala. E le o le mele nga le nga ka ai o ba. E ala ka mo foi e fasioki oe, le ama ue e fai mai o le tua. Ue e fai mai, e ma fai o le e fa maa lo le anga sala. O le upu fai la, o lo avele o le tūlanga o le tua. Po o lo nofo i le nofoa o le tua. E ngata le me whamtalanga, o le manu lea. E fitu o na ulu mo na nifoia. E si fulu, o uma foi un tato baba iai. Ulu o le fatusa o malo. Ni foi se fulu o tupu i ele i mauangi ala kua. Malo, ai pule pe yo le pule la. Pe yo le pule le tupu. Fai tau mai lan fai upe fa, fai tau. Ofu le fine ile i pa au. Ma le mumu. Ua teu foi ana aua ma ata ua ma.
Penina whangata mai nā. O le whawhinge lea. E leo ska mai ka ngaka rea. Whamai le whamtalanga le tuspa ia. O le whawhinge ua ofu i le ie pa auli male mumu. Ua teu fo ia. I aua ma ataua ma Penina. O lea le mafuanga e lenga keu. O lea? O lea? Ai ora fo ia le fingi au le ke wa ai sea tosina fa tosina e ali ke wi au ma ka ua ma so ke vai ma mai yo ke wa skenye de fa tosina e te me tawina la pa nga fingi le pa fa pe o nei Por ale uma for kamalo yang mau kafe sa bali foi alu camino ese tosina e alu yang mata e alu yang le mafau ese au le leke ma mai o no folinga ila mai mea e te wai o se fia kasi le akale e mai fere no tuai se fai tau whamtalanga tu se yoi mie whāro whai pe tōtsu whaita. Se ase mea te whai. E ui la paina ofu oi ofu mumu. E ui la paina e teu i as oi teu mai au. E ui la paina māsaya mata i le wani. E te wha lale lei fua i a te oi whangata mai nā. E wai la tātou le fie whai wani. E leile tua ia wa ma foi le ma we te lo foi lo bene fa fa mai vam dala ale tu se yo mi fa top se fu o ole na ua fa ta fu na ina o lo wingo le tanga to alu le malaya o le ko ia so ma ka ua wa uma le malaya a fa mai vam dala se a se me te foi e ui la maina e ofu mumu, e ui la maina e teu i ante oe i te uma i au, e ui la maina masaya o mata i vali, e te whaalale lei fua i ante oe. Whai tau roman mena so, e whamea? E ino sia oe i e te nā tausa, ma nao. O le mafuanga le te mo inga e whina le tuso whalinga, whamai e keu i au, e sea. Inga ia manao ai le tangata. E mangao ai le loko. O te uma ia, e whaatosina mai aia. Whaatosina mai ai le tangata. Koe matua ia tala le ana whamtala atu wana po mawai atu. Mana ia ia o le tamu whainga lea i le wa ai tangata le one world religion. Do te lor vanga mana ia. Toi fo'i ai tua tuspa ia. Fufulu e se umale gay marriage. Say no to abortion. Manga ia e o whakasi malea. Mar tuspa ia. But at the same time, o le aka ke lele kuma e kua, e umale one world religion a, tasi le aso tapua i. E te mai tawina la, le lo lofi e o le au kerisiano e sapore mele aisea. Se langa o lea mele le kau mai kuspa i o le apostle o le fasio tangata, which is true. E le kakau ko o ngofo le kama malkenge, o le fasio tonga malkomoro, which is true. But at the same time, e iaile me te lela i tu atu. E mau mai lale atu al fine lea. Fa'ato sina. Ngā makongi e lungo le tanenu, lo lofi uma kanaka loku. Mako isa ko dinga mele alanga lea. Mele le fai mele kuspaia. But little do we know, e iaile ata te lele tua, e wha malo sia i le aso tapuai. Fa mele wha matalanga, e keu i auloma, a soia, mangaya i o keu ngor mele a. Wha ofi mai o le lotu tono, le whai ngā malo. O se awala e whaato sina mai ai tangata. Ke lo whai akula o se me leanga. But you need to open your eyes. Leanga ko singa le ngai ko singa meka ngā ka whai mai loa. One world religion. O te tau tasi le katua. Aso tapuai.
Koe foi le tua tato mau. Pa mai whamtalanga. E le ngata e teu teu le fine lea I auro ma mata aua ma penina. Aua I ona lima lea. Ipu auro ua tomu I mea e inosia ma lea. Ma le leanga. E vai la ele mele tupu le fine lea. E ko kele ka maka I fia o le fine lea. A la tau te leo loa. Le ipu le heu le fine ngawa. Ngao me leanga. Ngao me inosia. O le eta la noa le tuspa ia o onga inosia ia wa. Wa fefilo ia le tuspa ia. E ia o onga. Ua ofi to tonu o le ekalesia. Ua ofi to tonu o tangata kewisiano. Lea lengo fameli famtalanga. E ko singa maika ngaka ia. Ike ua. I want to ke ia koko. E ngao me inosia me le laia. Le la e iku mai. O le ipu au o le ue mo fine e tumu I mea inosia. O ke le koe kau whamkalaima mea inosia. Ai a summarizes whamtalanga whai mo fie. O mea umalava I te te le fina ngalo o le atua. O mea inosia. E le nga o mea ai. Le masaji kako o mea ai. Inosia. O mea uma e whatau te le fina ngalo o le atua. O mea inosia. Ai sea. O mea I ino ai le atua. E a whaila kako ke fie le. Ko singa mai le au le leo le fine le ama kako o ai. E nganga e pipi e iau mai fine pasa mi. Inga. Koe wakura usada. Koe oso ia. E ke ia e ke whalongo kwa kea. E ia le se mea o kupu alawa. Lau e invawa ko komo mea. Mea inosia. Kele mea inosia o ofi ko komo. O le tala le leia le tua. O oma se uma. O mea inosia. Fai o lima, fai tau. O ele não ouve filho. Te fai tau mai mal. O atusia foi ilona moaulu le moa. O ele não ouve filho. Se mal total. Se mal total. Ele o se iguala da orfine. Foi mai le koe fai kau famtalanga. O atusia foi ilona moaulu le moa. Ele o sa mai moa. Ele fali li uma fa sa mo lo mai moa ka uma yai. Ai le o le moa fa finga lea. Le kusi moaulu. O le famtalanga lea. E yai upu la kusi lo moaulu but this is not her name. E ese la le fo li moa fa finga lea. Lava ese le bele kusi lo moaulu. E che si la fia? E tu torno le fai ngama loro. E ei fa le tani. Awaku la fika makangaka kawoloro malolo. E lo mo fia le fingi kakangi. E si fia me lo ai. E ei le kusi lu mo la ko mau. Ma fuanga nga le si finga ngale ko mo fa talanga. Deve mai ei polo a ko finga nga. Ufi le ora ko uma puro vai. Leo que le ama fa mai so me le fe mai puro puro no. E si le filme na le fe mai puro puro le. Le amo le fo linga le no e mo finge kalkangi. E o ki ku o e o ki fa kama e o ki ma rai a ku o. Wale liu me ngai na finge o fio mai lo ko tersiamo. E fa ka. O le o mai o mo fo ni pikoluma. E kaliela ko mai ka ile ku mas. Mai e dali. Tu vai cair fica cair camela. Famai no polo. A mais se meu fielo. E a uma me cair ka kai ki oi. Fa pe a uma lava fora mo fica cair kangi. A o ku ba ka loma. E fe ruai mai no fili. E ele me kusilu mo I. Inga ia aua ngai a wa kules ka malo alu le ava le si ka malo. Ai ke no le leia le fica cair kangi. E ele me e fa i loma mai ai. Axel fiol mea ke mo ko ngol fe ngin kuai. Pai mam le fa mau ni fa tau fa mon mon.
talitane e kusi ai lumo le mele no ai o kakalikagi a fe mai mafamkalanga e ki nganga kusi lumo i o le fikalikanga ai kea ke le koe ma e lele atua ke le koe mai o malole mafamfau fe aluai ala ki nganga i loa kangako le fikalikanga i awa o kei ai mea ke le koe popole ai fa mai le famtalanga ia mia ua le mawhainga koe wha mai ngai oe ua masangi ai ke sila fia o le mea ngā le kupu le keninga i le kalesia o ke le karamoa ku ngā le asfiku e kalesia ke msia o umalawa whea rua i aia ki ngā kamakama ke kere le meru mo ia wale lai loa le mea lai whai aia whai aia o ila le ke mo mai ai le ngole kusi rumo le mo aulo fo fingelea e le o so mai moa a o le ngole nga e tau o to tangata o io le fo fine talitane ai le o so mai moa a ba ai le ngole kusi rumo i fa mea o le melilo papelia le aitele o le tinao fo fine talitane ma mea inosia o le kelei o le velea kusi rumoro maua ele o so mai moa o le character maulea o le fine e lo uma ka maka o ku komole o le falipa o le papia le la ngofo mai finka kami ile mele ngole wow e fa pe ma uma la le fine le e lo le leina mai tangata e ia ma fau le poto mai le tua ma ke lo ai le fofine tantane fai o peon fai ta a o fa solo le fa lima le fa solo mai pe o se ata fa solo le vai e yoani a fe mai le famtalanga ua o wilo atu ia te ia ona ua ona ua foi lea esa ai misi ia te oe lea upu whaamatala upu e mawhai anga whapea matkuspaia ona ua foi lea ai ai upu whamatala upu le whamatala mai whamea kua iofoa ele sua dia ma kua iofoa le lopenga kangio inga ua vai le fingelea matua ofo ele os kama iofo nga makuaia matua iofoa inga ua loa tu ioane le fafingelea talitane le kusi le ngoa i longo moau whamega i lo atu o nai le toto le aupaia o tangata na ia fasiotia tangata le aupaia na ia whaamutia o tangata na ta ofi le mau ia kamisa tangata na latoa tausi poloa inga male mau le alaba kaku whaasolo mai ai a whamai le whamtalanga ngā makua i iofo ioane o fisili haisea le fo io fisi ya ngelu fo io prefitu fa mea ona fai mai le o le angelu iantia se ale mea ua e o foi Yohane le ale mea ua makua e o foi ai le na o le ofu le famtalanga fa petania le o le marvel greatly ai se ale mea ua fa matala ai le greatly le ofu le se fetau mai le famtalanga fetau Fangata mai na. Wai kau mo mai ala. His reaction what? Denotes his recognition of the prostitute. O lama le ofo le ele kama ofo ma ofo la po. Pamela fam talanga. O lama le ofo le ayoane e tau mai le tangata fai tau. Pei ai lo yo me finire. Ele que eu for fazer eu amo. Ang fazer foi ele não eu amo. Ele eu for well. Ele não. Ai falling on mai.
iai se sotanga ai o ane ma le Fafine e mafu ai o ma. Ma kua hofu pe ia ore. Kaka foi le sa ko ma sangi sa mo. Umiro le ngo fala. Ai ke ia wa ea e koe vai e ai ke vai e mo ko suia le o lama e ke mo wa fo ai se e ke le ma fo winga i ai se suinga e ke le ma fo winga e ai se ke me sui ai fo ni ngo vai a o le a mio a o mo winga ke le ma fo winga le ku mauro ma fo i le mea sa a makamai o masangi lea, i le mea nga amaka mai ai. E whapena umalava, le mea lewa wa aia e iwane. E wholinga mai, sa masangi o ane ma le Fafine i se teimi mua. Nga mafua i nga makua ia, o fua. Whaitau mai vanga soi, whaitau. Whangata mai nā, whamea. Nava aia i le vau. Mata i whai uku, mata aku lewa lea, whai uku e. E araro ka pē mai e whine rena. Te mai a kuia. E ka mai a whana monta me ka komu. Pemai ada faham telah. Matahu kue tolu. Matahu kue pitu wa olona, ron fai kue tolu. Lea nai loa tua e yoanele, le Fafine lea e ti e iluma, o le man Feai lea. A te meta wina ni faham telah ngai so se fai tamai. And recognize her as the woman who what? Wai mau mai na le atana. O le te ioan. Mamatua iofo. Ina waloa. Yeah, after. Say to if I tell my he sees her. He sees her in the desert and recognizes her as a woman who fled into the wilderness to escape the persecution. Angata mai na. O le mana tua yo ale. O le Fafine le sa va ai le ba o le foi o petolo ma tau pura va lea. A to I lo ma to mana tua I foi yo ale. O lea. Mangalo ia join meta ko suma lua a. Mantuan meta ko suma lua tu se o fali. Ua ita fo ile tarako ile Fafine. Ona sawa leo le tarako fatali na te aina le tama ale Fafine. Ole mana tua yoane. Ole Fafine le sa sola ile vao. Le fa mai le fam talanga. E sola le vao ia ile me o tapena inga le tua e Fafine i le periota lea o le afe lua se lau o no sfuku e maua mai ele so tangala mana tua Fafine o le alonata e kalesia le Fafine le matau suma le lua fe mai e tu vai le masina e ofu le la e pale fetu o le faata o le kalesia mama le tua i le ua I saturi le kalesia le fainoina o le Catholic Church, Universal Church. Le kalesia nga sa fai no tangata ke usiano ele o le Catholic Roman Catholic le temple nei. O le o fo yo ane. Sa vai ako au le lei mama haia mama fini. Ai ko kilo ko mata ko suma fitua. Wa sui a to fini. Wa fe ai mai le fini. Ua iaia na te uma o vali mata. Ua tusile mo ele moa umu e no ai o le Fafine. Tane.
sa muai muli tūlanga a ao ke riso. Sa muli polo inga le tua, na tausi le sapati, na tausi polo inga, fai ma me fe mai Yesu. Ai muli ane, ua sui le Fafine. O le iua, ua le o koe mama, a ua, whakauku. Ua avea ma Fafine, talitane. Se feitau mai, feitau. This suggests that the end-time opponent of God's people was once Christ's faithful church. Whakatau mai na. E mawhaia na o mai le whamtalanga. E whole me mai o le Fafine lea, sa iai le taimi. Sa, whaamaoni ai. Le ekalesia lea, sa iai le taimi sa tausi ai polo i ngā le tua. Sa usi tai ma muli ai i le finangalo o le tua le alme le utu. Ua sui, o muli lua. O ie te vai ai le taimi na amatauna, o na liliu mai ai o onga mai le ekalesia. Ma fuanga le nao le maua o ekalesia Protestanto. O ekalesia po ilatoia na te te atu ina ua sui le mea wa o le Fafine. Wa amata na le to talitonu le Fafine le tulafono. Wa sui le Fafine le aso sapati. Wa le to talitonu le Fafine le papati soina o tagata e whaatofu. Wa sui le aso tapuai le te mawai no tu Protestanto. O la tou na tamawhai e toi whaafoi le ekalesia mama. Ai te maua en whamtalanga na matai pa sumar fitu. E le koe fo i kua. Ngā alu wale. Ngā alu wale whini. Te whaitau mai vanga so ai. This explains why time again Satan is filled with great animosity. This is the human offspring rather than woman. o ile te maua mai ai. Le mata ita o le tarako po satani. Ile whanau totoe le Fafine ai sea. Le mai leo koe muli le Fafine le mele na whai mai ele tusi paia. Koe au langa whanau. Ai le o le whanau umu foi. E le o le whanau umu foi. Ma whanga le te mawaina le whamtalanga whai mai o le tina o Fafine. Talitane. A tina o no winga iaina na. Lana whanau. E ke mawainga la whanau al Fafine le. Ila ko uma ianga. Ia na te te. Ala me fa mai o la o whanau. E matua ka ko whaasua po. Fa mai a whamtalanga le Kalesia Katoliko. Pei au ka mai ki lawa o se manfale anu maavele. Le aka. Le ana le o lama Protestanto. Maavele unua iaso le Katoliko. Le ayo o kapua le asa. A o le aso sa le pope. Amen. E te mana tua ina la. O le malo lea po o le manu Feai le sa mai sami matau po suma lua. O le whatusa o le Nifotiti po o le Ekalesia Katoliko. E te mawaina i le manu le sa mai whanua lea whailong whatusa. Olea? Peretesano America. Elena America le umanga ko baba yenga. America Peretesano po Ekalesia Peretesano umalava i America. E te matawina le matau pula ve suma lua le Fafine lea. Le ofu le la tu le masina pale ke tu ole Ekalesia mama le tu. Le ra amaka mai ai lea i le ua se turi. Ai o man matau ko suma fitu. O e va ai lea. Le Fafine. O le fisiri, o ai le mystery lea. Who is this mystery woman? O ai le Fafine lea. Lea, ho whai moinga o le Fafine talitani. Se whaitau mai whamanu, whaitau. Babylon refers to an end-time religious system rather than a political power. This end-time religious system becomes Satan's powerful tool to deceive and seduce the world through apostasy during the end-time crisis. Angata mai na. Pamai whamtalanga. O Papelonia lea, le ngole kusiru mo Fafine lea. E refer ngai lea. End-time religious system. Ita po inga ia. E ia le system ia le atoi. Whatutu mai le temi o le uma.
O ila towi o le afa awaina fa to ila loina ma fa sawaina tangata o le tua le ka ko baba ile one world religion o le character ole o le fingele le o tato vai o ia le o le afa to ila loina ma fa sawaina le fanau ale tua aba ia fa tala fa mea become Satan what powerful tools to what to deceive and seduce. Na te whasa se, ma whato sina mai tangata ia te ia. Ma whaanga ma leka kuwa i le whingia, ke le ionga, te le ioana, te unga. Te mai tau ina whai koe walu whai mai ole, Manu Feai na iloa. Manu Feai la fo ilo na winga. Malo a. E te mau ina i whai upe tō. Wha mai e le whamtalanga. O le Fafine o te e ile Manu Feai mumu o lilo i ngō Fafine fitu o na ulu manifo ea e se pulu e eise mea whamanatu mai ante o ile Manu lea le i matau pa suma fitu o lea Manu lea sa umai sami le matau pu e suma tolu whamai hon te ranga pa suma tolu o le Manu Feai ua roa e na ile sami e fia ulu fitu ulu e iei ni fo e se fulu to iei mai ngoa Fafine e ma whaina tau mai ia te oe o le Manu lea e te ti e aile ko whine ile matau ko sumal fitu o le Manu lea lea sa sau mai e sami ile matau ko e se fulu ma le tolu le Manu lea lea sa iei le ulu lea na lea na fo fai tau fai koe vanu o le Manu Feai na e loa sa iai, o le iai, o le a, alu ai fo. O le ki lea kako kusu e ngai lea, le Manu Feai, le ue loa le fine lea lea, o le religious lea po o le aka whaakusa lea o le kapua inga lea la ku whaakasi. O mele whamtalanga whai koe vanu, sa iai o le iai foi o le a, alu ai foi. Kolu foi tensi e wa, whaawaina, ke makua iwa whamea, sa iai o le iai o le a, alu ai foi e te mau al whamtalanga sumre lua lon whai koe o ruwha mea sai ai o lona winga o le taimine lea sa pule i le se afe lua se lau o no se fulu tausanga pa mele whamtalanga so ai ua le iai e te mau al whai koe sumre matau koe sumre tolu wha mea le mangu le sa foale le ulu e whamai mai whamtalanga so ai o le a o le foa lea na fai a otia ua o mate o mafi ko a matona o na hio e tasi ala le mea whasingo mai e o manga ko baba e foa lea oi Katoliko Roma le taimi lesa ave faa tangata o tawai e me mea whamtala la tau te tau fai ofo pe ai loa le Manu Feai sa iai ua le iai foi e ui lea o loa iai nawa o e me te winga le melea sa iai ua le iai e ui au lea e ke sila fia e i ave e sea le nifo titi mai ni lalo lalo e le i fulu e se ina le e kalesia katoliko ina ua ave whaatangata o tau e Napoleone ma fo anga nga whamtalanga ai rui i lea o lo iai o lea iai la me le taimine nei ai le o koe malosi e te sila fia la me le tupu temine o lea wa amata o la pe manua ke ni o lai fofo ni fofu Samoa la wa amaka ma fai fofo inga ia fa apele manua o le mafuanga le na o le alanga o le angelu le po na po ai sea mamua le ihi o le manua le ia ko e mafu le fo lea lea o le taimi e ko e pe le mamua o uma kako pa mai whamtala ai ui lea o loo iai o lea lava iai le pimine ngei ai le iai se malusi e leo iai sona malusi anga ma fuanga na o le alanga le angelu fo i mai Salomo tapua i le tua
foa. Te mo ina fai pa skulu fai mai. O tupu foi e to fitu. E to lima o pa uolo yaila. E wo umo no fa so atu pa e male a. Ana to fa foi e to lau sila. Le lima le fai mai wa. O uma. O lo yaile tasi fa sino i le malo Roma i le temi na tusi ai le tusi o Ioane. Pa mai no man fa mtalanga. Ele yo mai le tasi. Tala no le temi lumanai. Ole uma ai po le to lalo le malo Roma fa pau. Na turai mai ai le malo le Katoliko Roma le na so o le malo o Roma fa pau. A te maua la i le famtalanga. O i le fa mai ai i le famtalanga e foi ko sumatas. O lona to avan. Nai le to fitu. Ele fitu la ia ulu e fia ulu e valu o le mafuanga lea o le tau alanga le angelu le po ke foi mai le salamu ai sea mamu le i saule ulu lona valu ka ko kere loa po afea. Nobody knows. A le taimi e o mai ai le ulu lona valu po le malo na valu fa marusia le tula fono le sapati. Fa mai mal fa mtalanga, fa ipo mtabo sufitu e sumatasi. Sayai. E te baua ia ile taimi lea o le malo le Katoliko Roma lea o uma ia o ko ilano ia po fa lea mai le malo fa o pau. O fa mai le mal fa mtalanga so ai. Sayai a ua le toiai. Sayai. Ile taimi leo le afelu se la wona sulu tau sanga sa pule ai pa mai fa mtalanga al tu so falinga sayai taimi tuanai a ua le toya yai ile taimi le nei e le o toyai o lo winga o le o foa poa manoa poa la vea o fato la loina le kalesia a fa mai mal fa mtalanga o lona to avana e koe fo i mai ai sa mai ferva se vai tau mai talanga le ele numero 1 himself also the 8th and is of the 7th we mo mai la le mele na o pese to ia matanga o tatu fa so ia ile te me to fo i mai ile pule amalea ele o se tala na fa ia koe ke fefe ai ele o se tala tau fa fefe e fa fefe ai o le tala mai le tusi paia. Fa mai le fa matala o le fa linga na ave e Ioane. O le lona valu e sau mai le fitu. Le fitu le Lavea po le manua. O lona wingo le pule ama le kalesia Katoliko le system. Le ua manua. Le ea a matau na hio. Fa feo na hio le tato vai ai. E ala le to e tuu fatasia o tapo inga. One world religion. E koe hio lai mai lo man famtalanga ona sawa ilea o londa toa vale la usili ya toila o le Fafine amata o sa uni mole lona vale o sa uni mole lona vale a fai te sa uni mole lona vale o sta uni sa uni mai tapena ba te tawa ki a toi e tasi ale mafuanga ma fai o e sa le muai le valule. Focus on Jesus. Amen. Taura ia Yesu. Awe ke popole le valu, popole ya Kristo. Ne te i wole maua so wa. Popole ya Kristo. Ai mele tu ku pa o ku fa kasile world religion le. Le ko fa fangu pe ko hio mo yel mo le. O mele tu fa tau fa so mato. Wo loto matasi la to ne. La tau te abatu foi lo la tau malosi lo la tau pule ile Manu Feai e tu fatasi uma lotu por sano e Amerika la ko ke abatu la ko pule ile Manu Feai o e sa uni te mi o mai e malo no va
Te le lo ia toe po le aso. Langona ia I le fiafile nei. This is not just a fairy tale. Elena o se tala, ele o se tala e whaamoe e oe pe, whaafefe e oe. Ua tau mai e le atua, le lumana I ona tangata. O te rei loko le alau tali, e te talia I le atua. A oawa ia, ma lau tali, le atua o te fia iai whaatasi ma oe. Le amo le keimi lea, e koe o mai e ma alosi ama ngeima, wha malosia le aso tapu ai. Wha mai whamtalanga to spaia, e le mawhaina whaatau atu, e toi whaatau mai. Wha malosia le aso te tapu ai. Aula ngina te inga, te mana o tuna atu le apanoa whakitoa I atoe. E te mawhau ai I le finangalo le atua le o whailoa atu I atoe. A vea aile nei a fiafi o se a fiafi e te tā pena ai. Tā pena ai oe malo ai. Aula ngina pi inga. Wa tutalo ia. Malue le angamo le tua ia te oi le fiafi. I've been blessed with many things. God's so good to me. I have family
lato kule, malo lato malosi, I lato mi e fatu saina o le vai, o tamata te te. Pe mai whamtalanga, lato te tau, male tamai mamoe. Ai mai tamai la oe, e whamtalanga le tuspai e whai mai. Ai, manu malo le tamai mamoe. Manu malo le tamai mamoe, I a te I a tau. Awa ole li a oli, ole tupu o tupu. Manu malo le tamai mamoe. E malosi le malo lo na valu. E malosi le ni fotiti pe ato e foi mai. Ai foi mai le fe o lo fo le pole nei. E manu malo le tamai mamoe. O le fe au o le fa moe. Ma fuanga le o le fa talanga Yesu foi mai. Pe tau tu e le ngoi. Le taimi e sau. E le loa e se tasi. Tamanao ia toe la oi le fiafile nei. E na ia tatama se apanoa e lo loto. E ngā lue ai le ngano le tua. Ma whae loa tu ia te oe. Le whiwhilinga e au na e whasa. Whamai e whamatalanga. Awa o le li o li. O le tupu o tupu. O e ua ia te ia foi. Ua wala a wina. O lo iai le afiafine nei I. E leo semre na tupu whaposei. Awa wala au whapitoa le tua ia te oe. E te angai mai. Ina ia aua nei kong sāla u savalinga. Ina ia whailoa e le tua. Le tapenanga le ti apolo e similea. Se I tau atu e le tua ia te oe. E manu malo lava le tamai mamoe. Ma fuanga le te fia paia se wala au whapitoa lava I le fiafine nei. A whai o lea lo whanaunanga e te fia iai whatasi ma ke riso I le tu au e manu malo. Te wala ria oe te tūraha. Tau whai atu ia te oe I le amatanga. E iai le te walunga o mea le lana. O le fiafere nei. Pe a whai e te langono ina lo roto o le musunga le nganga waia. O te fia lui oe le pole nei. E whai loa lau tau tinoa I lungo le atua. E ala le vai o le papafisonga. O te fia lui oe le pole nei. Tātou te lei loa. O le ale te mie o mai ai le mālolo na mai. Ai a whai al whanau nau o lo roto. Ina e ai whatasi ma ke riso I lona malo. O e whiwhini lo roto. E te fia uia le vai le papatisonga. E whai loa I le tua lau tau tinonga I le pole nei. Te wala uia o e te ahai mai mua nei. Whai loa lau whiwhini ka whai I lungo le atua atoa ma le moto tangata. Angai mai. Whatasi mai mātou inu manei. E a whai o lau whiwhininga. E iu le papatisoina. E whai loa ai no tali o Kristo. Te wala au e te angai mai inu manei. A usu ke pese. Le tua. Ia maluelo mana. Whafonga I upon pese. In this world
nau le nganga o le tua. E ia ia te me tapu mia ai. Le lo fatu noa te wiso. Ai o le afiafi nei. O te tau tino ia te oe. O lo sisila mai le langi i la whiwhilinga o whaia. O e whiwhili ai le pole nei e te talia ina ke riso e mea mali i mo whao. E leo le kalesia le nei le mafuanga o lo tato wola ai. A o ke riso la. Le tua. Au langi inga le nei inga ia ngā lue pe alo mana. I se roto lo ia i le paso whai ngā whiwhilinga le tua. Ngā lue pe alo mana. This world that's worth living for. It only lives and longing for more. It's the only reason I live. But O tae au e le mai loa e le tangata. A o le taimene nei. Dai mo le whiwhilinga o whaia. Te tātou te talo le tua. O mole mawina e le langi. Le whiwhilinga o tangata i le pole nei. O mole mawina e le langi. Lo lātou roto ua tuina atu mo oi. Le whiwhilinga ua whaia le tua e muli a te oe ai le o le tangata. Le whiwhilinga ua whaia le tua ina ua umona e whetalai ma e whamanino ma whailoa lau tusu paia. Le tua e mātou te tali e peona tali o le moto tangata i a Pentecost. Se ase mea mātou te whaia e mātou te maua i le ola e whawawau. Na tali Petero, Salamo. Salamo matalia le tua. Le tua o le bala au le nei e le nao i lātou e fau i le lātou whawawau. Au se toi whawhangu o se toi lui i au tangata e ka lesia wa a mata o na mou atu lo lato wha moe moenga i ate oi. A vea le nei mala au le tua o se toi lui i ate i lato. O se toi wha manatu i ate i lato. Wha whetai mo i lato wa i ule whiwhilinga le tua. O tui lato o lato roto i ate oi. O tau tino i o lato roto le pole nei. O le auia le vai o le baptisonga o le taualunga lea o whai ngā mea i le lang. E whai loa atu ai i le ti Apollo mai e mata i te mai. E le fo i fuala upu keriso. Ai Manu malo la vai. Whaftai le lato whiwhilinga. Le tua e mātou talitonu. O le anga lue fo i le ti Apollo le sili atu. Lona malosi nai loana po i le pole nei. Ai le tua o te talo i le mana o Yesu Keriso. Ia sai tia awala uma le fili e tau mawhai e tā ofi le whiwhilinga o whaia. O le whiwhilinga e ola ai mo o e le tua. Whamaruia ia te lātoua whiwhili le pole nei. Whamanuia ia te lātou o lo whaia pēr e whinaunga i o lātou roto. Whamanuia le mātou maftara. Whaftai tele, Yesu Keriso, no whafai.